ថាលោកពុំស៊ីថាងាយអធិការដ្ឋានរដ្ឋបាលជលផលសមុទ្រពូកែគៀបមន្ត្រីក្រមបាទបាទឲ្យបងលុយឲ្យបាទបាទគៀបរបៀបម៉េចយើងមិនដឹងទេបាទយើងគ្រាន់តែឃើញថាព័ត៌មានយ៉ាងម៉េចយើងអានថាយ៉ាងចឹងបាទដោយសារនេះគឺជាព័ត៌មានថាលោកប្រកែគៀបមន្ត្រីក្រមបាទចឹងគេថាប្រភពព័ត៌មាននាយខណ្ឌរដ្ឋបាលជលផលខេត្តបាទនាយខណ្ឌរដ្ឋបាលខេត្តជាប់សមុទ្រ2បានរអ៊ូរទាំថាលោកពុំជីថានាយអធិការដ្ឋានរដ្ឋបាលជលផលសមុទ្របង្ខំឲ្យពួកគាត់បង់ប្រាក់ប្រចាំខែរាប់ពាន់ដុល្លារពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទល្មើសនេសាទដែនសមុទ្រនាយខណ្ឌរដ្ឋបាលជលផលខេត្តកែបលោកគង់ធីរៈនិងនាយខណ្ឌរដ្ឋបាលជលផលខេត្តកំពតលោកសសុរិនបាននិយាយខ្សឹបខ្សៀវគ្នាលឺទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋថាខ្លួនបានចំណាយប្រាក់មួយខែមួយខែរាប់ពាន់ដុល្លារជូនទៅលោកពុំស៊ីថាដែលជាមេកោយអាយ៉ាយ៉ាងមិនចេះបានទៅយើងមកយើងខុសដែរទេបានយើងជូនលុយទៅមេបើយើងមន្ត្រីល្អមេទៀតមិនបានបើមិនឲ្យទៅចប់ទៅមេមេដោទីតាំងឡូវចាំអូខ្ញុំចេះតែហ៊ានចាំអូចេះប្រហែលជាអាចយើងចាំបាទតែបើអត់មានផលប្រយោជន៍គឺផ្លាស់ទីតាំងហើយបាទអូចាំអញ្ចឹងចង់និយាយថាលោកអត់មានសិទ្ធិដកទេប៉ុន្តែលោកអាចស្នើសុំបដូរទីតាំងបានអូស្នើស្នើសុំឲ្យដូរដូចជាអត់មានទៅចេះកន្លែងនឹងរោស៊ីបានអត់ចេះនៅឃើញគុណមេទីសោះហើយបាទអញ្ចឹងដាក់មកមកមកគេហៅថាអីមកមកកស៊ូពីកស៊ូនឹងមកកតពីកតអីមើលហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានថាប្រភពដែលចិត្តស្និទ្ធពីមន្ត្រីរដ្ឋបាលខណ្ឌទាំងពីរនោះបានអះអាងថាបាត់ល្មើសនេសាទនៅដែនសមុទ្រពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអនុញ្ញាតឲ្យជនបរទេសចូលមកនេសាទក្នុងដែនសមុទ្រខ្មែរអញ្ចឹងបានគេថាច្រើនតែជនជាតិវៀតណាមឬក៏ឡាវដែរតើឬក៏វៀតណាមវៀតណាមវៀតណាមបាទដោយសារកន្លងមកធានាំយើងធ្លាប់និយាយពីរឿងហ្នឹងហើយតាមពីភ្នាក់ងារយើងកាលមុននៅមកគាត់តាមដានរឿងហ្នឹងខ្លាំងណាស់បាទគឺរឿងហ្នឹងគឺត្រូវបានកប់បាត់មករយៈធំហើយឥឡូវទំកំរើកបានន័យថាវាកំរើកយូរហើយប៉ុន្តែភ្នាក់ងារយើងត្រូវបានបដូរដល់បដូរទាំងឥឡូវយើងចាប់ដើមទទួលបានថ្មីមកទៀតដោយសាររឿងប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនក៏បាននិយាយដែរកាលនោះខ្ញុំចាំច្បាស់ហ្នឹងគាត់ថាម៉េចគាត់ថាវៀតណាមចូលមកនេសាទបានក្នុងទឹកដីយើងបាទតែយើងគ្មានសិទ្ធិទៅនេសាទនៅទឹកដីវៀតណាមទេបាទដល់ហើយវៀតណាមនោះអ្នកដែលនេសាទវៀតណាមគេថាអាណាហ៊ានចាប់ពួកខ្ញុំបង់លុយឲ្យមេនេះឯងរាប់ខែរាល់ខែបាទរាល់ខែជាង1000ណងណែហើយទូកមួយជាង1000បាទហើយចូលខ្លាំងមិនដឹងប្រមាណបាទហើយប្រមាណទូកបាទរាប់សិតទូកហើយអញ្ចឹងបានបញ្ជាឲ្យបញ្ជានេសាទទាំងអស់មានសហគមន៍របស់គេគេចាប់ទូកវៀតណាមហ្នឹងគឺមកអាជ្ញាធរខេត្តនោះទៀតបាទបាទតែមកវិញស្ងាត់ហើយដល់ការនោះទៅដល់ពេលក្រោយពីពេលមានរឿងទូសារាយទៅចាប់ដើមគេសាច់ទឹកដាក់គ្នាគេថាមកបញ្ជាពលរដ្ឋយើងទៅចាប់ទូកគេធ្វើឲ្យមានបញ្ហាការឡើងឈ្លោះគ្នាប្របាក់គេដោះស្រាយបាទតែអ្វីដែលការឡើងគឺការឡើងនៃសារអំពើពុករលួយនឹងឯងបាទបើសិនជាគ្មានទូកវៀតណាមមកនេសាទទេប្រជាពលរដ្ឋសហគមន៍នោះក៏មិនតែឈ្លោះតតវ៉ាតតាំងអីដែរបាទព្រោះថាអាជ្ញាធរយើងហេតុអីមិនតែចាប់ទូកអស់នោះហើយចាប់តទូកខ្មែរដែលទៅនេសាទបាទវាទៅចេះទៅវិញបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូមជឿតបាទអញ្ចឹងក្នុងការប្រមូលលុយពីកូនចៅថ្នាក់ក្រោមនេះគឺត្រូវបានបែកធ្លាយថាមិនត្រឹមតែយកទៅឲ្យតាមេគាត់ម្នាក់ទេគឺត្រូវបង់ជូនមន្ទីរកសិកម្មខេត្តផងអាជ្ញាធរខេត្តផងនិងនាយអធិការដ្ឋាននៅសមុទ្រផងបាទអញ្ចឹងគាត់បានស្កាត់ល្អបែកចែកច្រើនណាស់អញ្ចឹងបានស្កាត់ស្កាត់ល្អបាទអញ្ចឹងហើយបានចេះនោះនេះស្ងាត់ទៅព្រោះបានលុយយ៉ាងប៉ុណ្ណឹងបាទជាប៉ុណ្ណឹងហើយក្នុងនោះស្ថាប័នព័ត៌មានក៏បានដូចគេដូចឯងអញ្ចឹងដែរទីទីទួលអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងប្រភពបានឲ្យដឹងថាងារខណ្ឌខណ្ឌកែបនឹងបានអះអាងថាបើមិនបិទភ្នែកឲ្យបាត់ល្មើសនេសាទបរទេសចូលមកឬអីបានលុយជូនមេបាទណាគេនាំនិយាយចឹងអញ្ចឹងហើយបានមេគាត់ចេះតែមានឱកាសគៀបយើងដែរដោយសារយើងបដោយដល់ពេលបដោយមានរឿងចាប់ដើមមានរឿងបដោយចាប់ដើមមានរឿងចាប់ដើមមានរឿងផ្ទុះរឿងកកោកាយគ្នាហ្នឹងហើយផ្ទុះរឿងកកោកាយបាយធ្លាយមកដល់ធានំធានំសាយបាទហើយកុំនិយាយថាមកបិទមាត់បិទអីធានំអត់ទេបាទធានំដឹងរឿងគឺផ្សាយទៅអស់អត់មានថាអ្នកឯងខ្សែប៉ុណ្ណាមានបនស័កប៉ុណ្ណាអត់ទេ TNM តមតែស្ថាប័នព្រះមហាក្សត្រមួយគត់បាទបាទដោយមិនបំពៀនបំពៀនទេបាទមិនបាទមិនប៉ះពាល់អីទាំងអស់ព្រោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញបានចែងថាអង្គព្រះមហាក្សត្រគឺ
ọt miên nhà nam mà nè tên ông Piên Piên Bản Tề bà bà chẳng hợp mà giá tiết thì pi cứ tham mình bắt qua khang sát nà mình sát nà bà sát nà na coi như mình bắt qua đây có sát nà sờ sát nà là o đúng không mình tha sát nà bút là o chứ kia sát nà cứ là o chứ cái ọt đây sát nà na còn là o đây chẳng dương còn bắt qua sát nà bà nên chẳng riêng đi bà riêng lực bùng gì tha đi tục ao khang cửa xuống rồi có ở nhà thuộc thay bà quạt miền thiên ca mới ta mình trai nhạc cao mình quạt bàn bằng lôi từ chung mê cao quạt chân mê được dạng bà hỏi ở bờ sân chia bị bạc với ai mê đâu khô đá gần đâu thế vô chương tha hồ bán phong ai mà đây là cô với mắt không nên không sợ mất bài thi từ ngõ ba nó lấy bao tay chỉ ba đúng rồi đã lìa vào đầu sáng mía mía là bài bài thường ở hai phố chung chiến Việt Nam hay phố hàng sạc cung cái chậm đọc về là bài các phố bây giờ bằng cái chọc áo đi đọc về nhắc bài nữa ở mình nuôi ai mía mía tay chè tia pế mía tay tia pế đã ăn gì đâu ăn gì mà chậm mà rồi bà nói rằng ngầm chớ vì ở bàn lôi ở chạp đầm là ù toàn chèn tròn nàng ơi đó thằng hát đó nàng ơi cái thằng phòng nông tức nếu thật xoay nè lúc phải đăng thằng ông phương phục ở lối ở dù nàng chạp công thật lìa đi thay lìa cứ lìa nè bị nè sốc nàng ai cả đá mà nãy chọc lương bàn thì mà rương bất nè không sống cống mà đa miên tha miên ác cầm băng ấy không lông đi bà miên là với ác cầm băng ấy ác cầm băng miên là không rương ấy là không rương bà rương ăn cầm bằng rương ăn cầm bằng bà cứ chấm miệng không rương thì bà bàn tay rương nóng ta xây thà rương ăn cầm bằng bàn tay gió ở giường mưa giường bàn đồng hào bàn đồng đai là giường mưa khơi đai mà chẳng mà này thạc nông đồng đi không ăn cầm bằng đi bà không biết là nào mỗi tháng lẹ kê nó người bàn chết đó thì nguyên nơi soi mà to là hô tim mua chấm non từ mua chấm non và chẳng mà nút chết đắng cái đắng thào quay để tới thưa quay để mà tới thưa bà nên anh chẳng tu thiền âm còn ta sẩn nộp bồ tê và bởi dương phơi chỉ thân đặt nòm đôi chỉ lục bồm gì thà chẳng dương phơi chỉ mới cao cái dương ta phơi là o là o sản đáp con trai ta bực nia ở ta từ vô bực nia ấy tiết và hay chẳng lục pi nẹt nó còn chẳng đái và mình cua nè đang vậy đang mê chẳng tê hay tân vậy ấy đang mê luôn anh còn mê luôn anh kiếm con vô từ lôi xong lôi xong nhưng trong đó bị khó mọi lôi mê tăng út bát nom tình vậy đang mom soi mà đo thiên âm sập xài trong trong mấy đô khô ba mấy đô khô đá cái một ba tiên ba đầu tư nơi trăm ca giờ lấy đến chọc miền ấy là người bột lần chắc con ban là phải bay bìa phong xây nhà lấy cao xây nhiều ôn bao cả ok nè chụp tụt lên sau giờ môi chơi này mà là người mà bàn đạp bàn đạp bàn kia mau bàn ọt là xong bàn chắc sông lục bung thì tha bàn mưa chọc chọc mờ ai làng vinh và bờ sân chỉ dương chọc chọc tư mời tham ơn khơi luôn anh đi mà đăng chia đại na thì mờ khơi đi và lực chặt ha mờ bị khói đi là mờ mờ khơi rương môi cắn lục chia ta thì chả rương môi đại mà ai có họ bán nét đại sản anh dương một hot cứ cứ chọn năng anh và cứ ở quay để dương và hai anh quạt prap dương à dương nghĩa trong có đòn lẹ đi xong bây giờ chặt và chặt dương lục luôn trong ban và phun đập trong ban lôi rộp sắp liên rồi lại từ cho nó một cái chợ ăn đằng này và còn thằng prap có thà lục anh gặp phun thật lục luôn này lục anh gặp phun thật tròn ban này lục anh gặp phun thật bọt chết luôn này hay lục anh gặp phun thật bằng plan chết luôn này hay và mía bậc mía bậc kia mực đập trên gì sập mai tư rất là bọt sọt trên bì sầm đỏ châu là với miên bậc kia mực đại là chẳng do tao kia thứ ấy và xua bắn này anh cứ chọn cho nó mới giờ đào cứ chọn mới qua đón cả họ đi à bộ kia mực đại admin class C sao thì kim mi đã chạy thứ năm chạy xây silicon đây cho silicon đây cho làm bay bằng pin nhá cái áo đặt bằng bao vì ở thông thoáng lắm cái admin này cứ bờ sân chia bao đại xuất đạn một cái chọn cứ bị phe đặt xuất bao đại khai khai đã tới bị phe đặt khai khai cũng không chết bao lúc đắng ấy anh đang giờ bọc lại khai mau à chỉ cho nên si pol ngò và o đó sủa ra đúng rồi chân cả ở đây đi dương ai phút nẹt tây dương ai cả họ nẹt tây ban bàn tay chưa mình ai phút luôn ai bàn tay bàn pro dương mình ai bắt nợ đâm bàn tay luôn ai thì luôn ai cứ đắng cho bạn chân hạ bay đôi chia lô cái đất miền bắc sang mình chân là sọc chọn bà sọc chọn tới đắng ngay lúc sẽ mưa tháng anh đuôi cái chọc vì mưa sao nó quay chân vậy nhỉ? Đang là khơi chân được kia bà, chân hai bàn xôm đồ mít ta cài rồi làm vinh bà
ទូទួលធានអមមិនប្រកបជាទេបើតែបើសិនជានៅតែធ្វើអញ្ចឹងគឺទូទួលនៅតែផ្សាយអញ្ចឹងបាទនៅតែផ្សាយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំអត់មានសិទ្ធអីទៅដកទៅដាក់ទេបាទបាទមានតែសិទ្ធផ្សាយព័ត៌មានតែប៉ុណ្ណោះបាទបើលោកប្រជុំហើយគឺមានគេតេឡេហ្វូនមកថាអូឥឡូវគាត់លែងយកលុយពីខ្ញុំហើយបាទអាហ្នឹងខ្ញុំនឹងផ្សាយឡើងវិញថាគាត់លែងយកលុយហើយគាត់លែងយកលុយហើយតាមពីធានអមបានចុះផ្សាយអញ្ចឹងបាទហ្នឹងបាទហ្នឹងបាទយើ
bỏ đi hết đắng bà trong giấy tha ơi mà cha snow bà đã riêng tục chết tha non luôn tay lọ nút ở đằng tha côn chơi được bỏ luôn nơi thằng cống ở lọ mua dùm nuốn còn côn tay bỏ co phiếp gạo tha không ai bà côn đập lột lạc không ai giờ bột không ai nó nơi thằng cống nó côn tay nhẹ nhảy chẳng cua tay chấm rẻ dạng mạch khác mà nơi khăn nó còn miên áp phí krom chẳng pram đó thay ra bọn bà đại chú đã đặt trong màu hoa rồi mình muốn miên buồn cái máu lúc bạn đặt mùi tiết trong cái cứ vẹt cặn bà có bàn tay chỉ buồn rừng vẹt cặn nó dưỡng tăng tích bà vẹt cặn toàn đoàn nạ ca thân mừng mặt đi rồi ta chịu bật bằng hai tích tích sân đề bà nên là hình chân rưỡng đi dưới xong xe bật này.